Sadurung titiang matur-atur, aksi mawon pangastu aran. Om Awighnamastu Namo Buddhaya. Maka panglantur sembah panganjali. Ida dané para penonton kalih para pamiarsa sareng sami. Sané dahat wangiang titiang ring sedurung. Ring galahé kadi mangkin sida raris titiang saking sekaa drama gong Wana Winangun jaga ngaturang pangayah iriki ring Pura Dadia Arya Gajah. Wantah duaning antuk kawimudan titiang kali tunan titiang ring sajeroning sinah pakuit. Majeng ring para penonton kalih para pamiarsa sareng. Mangda suci. Dané para pamiarsa kalih para penonton sareng. Napi mungguing daging carita sané praya jaga aturang titiang ring sesolahan raga. Yén nénten sios, maneka sabaran. Maneka sabaran. Wantah manik kasmaran sané jaga praya aturang ring sajeroning carita drama. Dané para penonton kalih para pamiarsa. Sapunapi minakadi daging manik kasmaran. Ngiring pritiaksayan manik. Dané para penonton kalih para pamiarsa sareng sami. Sané maraga wicaksana ring sajeroning drama. Tiang saking sekaa drama gong Wana Winangun Budaya. Nénten jaga surut-surut, jaga nglungsur piteket-piteket. Pawarah-pawarah, mangda wénten anggén titiang. Tata titi, bénjang pungkur, jaga ngaturang pangayah ring genah sami. Sapunika gumanti, unteng manah titiang ring sajeroning titiang jaga ngaturang pangayah iriki ring Pura Dadia Arya Gajah Pati. Dané para penonton kalih para pamiarsa sareng. Bet parade sida raris titiang nagingin. Ratu. Sapunika taler ring sajeroning drama gong kirangan titiang jaga nagingin kayun Ida dané sareng sami. Titiang nglungsur gung rena pangampura banget majeng ring para penonton kalih para pamiarsa sareng. Ida dané para penonton kalih para pamiarsa sareng sami. Wantah kadi puniki semanten atur titiang. Sineb titiang antuk Om Swastiastu. Om Swastiastu. Celepuk makan kedondong. Tepuk tangannya dong. Niki wau ja Banjar Gula Candi Raras Arya Gajah Para. Wih, itu masih nama balé tuh. Ajin suba drama mekmo suba sing kanu. Tuh tenang anggo. Orangnya cara sang. Adané dogén lah sentul. Milihané niki niki ini. Berek-berek. Kéné didori. Né madan Luh Sentul. Nggih nika tiang. Adi Luh Sentul pernah. Kanggo. San dumun kadi punika. Wih. Saget suka tajak Sang Hyang Surya. Paling melah tangkilin dumun Ida Bapa. Mangda nénten kasét. Aratu Dwagung Ayu Panungguh Cokor I Déwa. Duaning sampun tajak Sang Hyang Surya Dipati. Durus, durus Panungguh Cokor I Déwa medal. Sané kaping tiga, Bibi, mawasta palemahan. Sané mawasta palemahan, hubungan harmonis iraga dados manusa ring alam utawi genah iraga maurip ring jagaté. Iraga dados manusa patut ngupapira becik jagat puniki antuk ngamargiang yadnya ring sekala taler ring niskala. Mangda setata mamanggihin sané mawasta karahayuan. Patut, patut pisan sekali, patut. Yéning dados anak istri, dados anak manusa, mangda dados tatuladan ring jagaté. Nah, iraga maurip ring jagaté. Kengken suud-suud malajahang déwék. Sakadi nyampat, buin mani nyampat, buin puan, enu ada lu. Buin puan nyampat, buin telun, enu ada lu. Kéto masih iraga dados manusa. Diastun suba dueg sakéwala, enu liu ané patut lajahin. Iraga idup dados manusa ring Majapahit. Eda nyén suud-suud malajahang déwék, Bibi. Kayang makiré nyéwata, iraga enu tetep lakar malajahang déwék. Nah, Bibi, sawiréh suba tajen Sang Hyang Surya Dipati. Ngiring sané mangkin, Bibi ngrereh sekar pertama. Jagi tangkil ring Ida Hyang Bhagawan Ida Tangkil. Mangda nyeses wibawan. Inggih, Ratu Agung Ayu. Ratu Agung Ayu, jantos nunas. Sang Begawan. Titiang, Diah Ambarawati, sampun nyantos iriki ring jaba. Durus, durus Aratu Hyang Begawan medal. Aratu Hyang Begawan, patut sugati atur ida Bapa Mani. Aratu Hyang Begawan, napi minab wénten wacana? Durus, kengin titiang wacana, mangda wénten anggén titiang pantang sikut ring Aratu Hyang Begawan. Ida lakar ngalang ulang buat kaluihan jagat ini di Indrapura.